Mo rang bo kwrwi. Mo BA pass khaima bo osoi si ble. Mo ta tam khe ang rang aji hinai. Oh, sai mankha. Ta ang bo BA pass ble. Buino thokai si rang ma sanai. Ta English rok satar ma tongnai ang je mantei. Hi ko mangni togla malaikha. Khai thangwi saigwna bongno. Swrwngno. Di tak bongno. Swrwngna hinwi swngnaigwna. Oi, makni borok. Tamo? Kerega. Tamo? Nok English swrwngna da? Ei, mane Hindi. Nok Hindi maman. Kita kita mano. Nok swrwngna muchungna le, o wngkha bo masa phano Hindi mana kwrwi kho. O muchungo, muchungo. Muchungo na? Ang khe manta nokno phwrwngnai. Hwnkhe khwnano hode phaibai do. Borok bani nok, o, o, o. A nok o, o go Champa hor gana o, phaimano le noro. Mano, mano. Hwnkhe chwng khwnano hode chenglain ta do. Hwnkhe ang dino bwswk nahana bo nungkha? Dino bisi nangya, 200 swk twi phaita. Do ko nangkha do. Chwngbo wngkha rogo khwna rogo tuition thana tei Hindi rok chwng English rok maya bwla. Tei kaham khe mankhe ulo buino dab rilainai. Bui chwngno dab rimani masa toso kwrwi rok chwngno bengai man nungko. Punsa kwthwi rok, wasa kwthwi rok. Ati rok hinlai mani Hindi bai tam tam rok kuwang rok hinmani bongno tak nai ne. English, English sari mano chwng bongno nai ne. Kwthwi rok hinmani kwthang rok. Morar din rok na. Tini kai. Maknwi togla manwi chasuka. Bong thakai kam khali. Aram khwnan hote kai. Man hinai. Bwkha tongthok sinai. Bubur hote ma hwnma saya. Bohok go sinjo rok bahar lai tongmani. Khwna si. Abo mangso rok masa sinai bili dugano. Dai. Khwna si buphurung no hwnwi naisingma tongranai. Dokan nogo thang paigrana. Makni togla rok ba ano thokai de twlang haino. Damung jagwi de swrwngya hin tongna. Tam phai ang lai tong hala borok. Oro na ang bongno phwrwngya hin sama ta. Ta o jaga na aswk ma sigra sinai. Naising tongrana. Buphur thanya di. Mokok kolom suka. Oh, bisa mo borok le. Maso phara phai gisi du. I kola de sa sujak. Ha, toke kete. Ini ko phwrwng de. Asuk de oro no. Oro no phwrwng na an nogo ma bai hijak phai chang bo. Mara puro go. Buyang di lai khe abono dab ri manai jata norok. Bai rok de phai phere di phai jang no. Gai rok. Buru. Norok bo kisa respect tong di ta hai. Ni sar kwrwi di ba. Nok hingkai nok no tam phwrwngnai, English da phwrwngnai, Hindi sala. Hindi. Hindi. Nok Hindi ekdom sajak ba. Oh. Nga nok no Hindi phwrwngnai ang. Nwng musuk mane. Nwng musuk da. Nwng musuk ma ta jat nwng iko nwng musuk ma. Nwng musuk mane. Ang musuk mane. Ako nono phwrwngnai. तुम बंदर हो, ठीक है? Nwng musuk mani bandar. तुम बंदर हो। Abo himano nwng musuk himani, semaka? तुम बंदर हो। तुम बंदर हो। तुम बंदर हो। Oh, तुम बंदर हो, ang ya. तुम बंदर हो, ang ya. तुम बंदर हो, am ya. Hai tam nor phatra hai de ma tong. Tam nor phatra hai de ma tong. Ai, nang ang loi tam sering tong sa. Ai, ang loi tam sering tong sa ha. Ai, uyang phaila, uyang phaila na. Aya. Hai de ma tong. Saimang ka, saimang ka. Ya phaila, ya phaila. Mokha loi sering. Loi ta sering de. Sorry bo, sorry bo. Enggak, sasi de, sasi de. तुम बंदर हो himano. Nwng musuk himani semaka. Oh, तुम बंदर। Abo no no hino. Oh, semaka, semaka. Enggak, no tei tam sering musuk sala. Wngkha, tini bagwi wngkha norok thamai si de. Ma leng suka. Go to home. अपनी घर जाओ। Go to home, go to home. Chwng rang le ulo jat paithago risiwan do. Tamo? Tamo he? Ulo rang go biri wan da, tawan, tawan de. De bwswk din tong ba panya kha. Tet, ek mas tong kho. Ang mangso chana hin tong mane. Joto 7 din phwrwng ta. Dakon 7 din. Mangso chana hin tong mane. 7 din o 200 wngkha bwswk sare. Si da bole. Dakhon thane. Ai. Rang kwrwi khe borok se aro swrwngna hin swrwngna hin phai be. तुम बहुत बेकार हो। तुम बंदर हो। तुम मुसक हो। क्या बोला? तुम बंदर हो। तुम बंदर हो। Oh, oh, muitu maha, muitu maha. Sale chwngno phurun ho, sale chwng Hindi rok, English rok hindi. Oh, toksa da tamo mano. Toksa kwthwi rok hindi. Hindi. Waksa kwthwi chajak no. Swkang pura je aram khai pura thokai khe bongno. Pa, pa, pa. Borok bai se miyo. Amo bisi chati chati ni kwphai man ta ang bo. Bisi tor wngya ang bo. Tophon tak bongno. Tini last din lei. Tini khai rang jom jom khai mana nai. Oro naising tong oro na, oro phwrwng khai ba. Aswk tongo o jaga o. Tam phainai le tongla borok. Tini khai rang mansinai. Waha thik kai pro karai thaisa khe chanani. Sumban thang le ora. Ma sono kisa rohani ang bo ano BA fail khai porijak ble. Abo hang emne to ang BA fail ya. 5 jora pori o yakari ma se. Mo TV nai hindi mama rok ba chakha ble bunya BA pass ni thokai mano. Akon baire thangjak ble amo hindi rok bo mantringo. Mo gabni borok rok belai khe huwang rok. Ang bai thokai chajak tong bai bli. Moti khe mang buino thokai ma phwrwngwi chanai. Phaiga tun tini rang le tini na na sinai ang. Borok phasimi phaiga tun ta. Dakon tam sik le lai tong hadi. Tam sik le lai di mo chere. Asuk bai di dor pat borok bat par mo di. Asuk de. Ga rang kelang bai si takhai. Kelang, kelang de. Borok khe aro. Tani ATM ni jing jing karna ni le. Ne tani ATM ni kwtal kwtal jing jing khok twi le. Mutam jabra hei. Mo bising kholo twi bu nugan hnai. Bu loke chinai nu ya da si. Busu sikok ba. Busai me nui abo twi khayo. Moto moto. Moto makhai ATM ni tang khulok drop hei. Thaga do. Thaga do sir. Thamai thamai. Ma. Poki tong bli. Murang nei. Khulok nai gra kana ho. Tamu budi o chere ro khajai. Ha? Mutam se. No ba no. Ha? Beno mang lamu chere ro. Kok thaise kwrwi kha ani khugo.